Nani ala teta. Bar mahan sapu hao ta. Sang bếp, sang bếp. Kơ kuai ƀuh pih yơh dah. Bơni, kơ war bơni nao kơdih dah yơh, kơ kanao kơdih nao. Kơdih nao. Yơh, bơni nao kơdih. Ôi. Pă, nao mơ̆n nao pă. Ôi, nao. Ơi. Ƀơ̆ng năng kơnh tơi sum. Ƀơ̆ng năng. Ô. Phải dễ cọ đừng. Tam. Tam công ty, lan kơ ƀơ̆ng. Công ty, Melina. Mơ̆ arăng dŏ pơ, bruă pơ wang, lô, tĕk, điện mơ̆ wang. Tơ̆ mă pơ rơngiao, lô. Là sang, là sang, là kilo, thế là sang. Ñu mă bruă là sang. Yang yak ñu dih, yang yak, yang rơ̆t, rơ̆t. Prăk ñu pơbăng rơngiao, yang pơ rơngiao. Anăn yang pơ rơngiao hŏ. Yang tuit ñu anăn rơ̆t hŏ. Yang yak ñu djơ̆ yak hŏ. Yang sĕ ta Việt Nam, Việt Nam ñu ƀơ̆ng kơ Việt Nam. Rôp kơdih. Ê, quay à? Mười lát kê. Alex gila. Mă ak hă? Brơi đih hơjô. Đih hơjô ñu kơ ñu lĕ piu nă pơ đih mă. Bi bo bi. Nă, tu. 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 Ngă piu. Mai.